Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Arkanor zobinor tuáñrar uggwá Ruáingga bái. Añár nam Muhammad Abdul Hakim, Maiyamar Bossorar. Ek lombor mazé añí ki hotá hoitó sar, onorá Bormabáci hoiyum, ar Bangali zubanot hoiyum. Onorá mon bóri fúniba. 74 nih thík thík မေတိုင်း မေဖောက်ပြနေတဲ့ ရွှေအာရကန်မြေပေါ်သို့ ဝင်ရောက်ပြီး ခုရက် 10 လပိုင်း 2016 ခုနှစ်တွင် တိုက်ခိုက်သွားတဲ့ ပါတီနာမည်က ဘယ်လိုခေါ်သလဲ။ ယခုလည်း ဆက်လက်လုပ်နေတဲ့ ပါတီနာမည်က ဘယ်လိုခေါ်သလဲ။ Añár musolman báiyaindóre, añár dustó ókkol, añár bái bondú ókkol, Arkanor zobinot zetará asó, baire zetará neli giyói, hítara añí hoidde. Fúinnon, Arkanor zobinor uore 74 bosór Arkanor zobin foñsi táikke de, foñsa zobinor uore. Khet gorí al fuçaiyére, mani al khet gorí, ze hono khet gorí, ze hono ekkán ham gorí, mani ehón e foñsa zobinoré saf gorí aré. Héçe khet kela goijjé de, goijjé de híba honnúa, híba hon fati. Híbar nam Alikin group buli hoó. Híbar nam ki group? Alikin group. Mone raikba añára musolman báiyain. ခုရက် 10 လပိုင်း 2016 ခုနှစ်မှာ မြန်မာနိုင်ငံတပ်ဖွဲ့ဝင်များနဲ့ ရင်ဆိုင်သွားတဲ့ ပါတီနာမည်က ဦးအာလခင်းလို့ ခေါ်ပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာများအနေဖြင့် မှတ်ထားပါ။ ရိုဟင်ဂျာများအနေဖြင့် မှတ်ထားပါ။ Ó Ruáingga Musulím añár bái bondú ókkol, mone raikba. Alikin group e goijjé de 9 tarikor mazé lorai. Foñsa zobinor uore goijjé de. Dui lombor, ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များအနေဖြင့် ဦးအာလခင်းနဲ့ ဆက်သွယ်ပြီး မြန်မာနိုင်ငံတပ်ဖွဲ့ဝင်များကို တိုက်ခိုက်သွားရန် ကြိုးစားသွားပါရန် တင်ပြထားပြီး ဖြစ်ပါတယ်။ Ó Musolman báiyain, ó dustó ókkol, ó añár Arkanor zobinor bái bondú ókkol, bidecót asó, bútore asó decór, añár dustó ókkol, añár báiyain ókkol, Alikin loi zugazug goríyaré Bormar government loi, Bormar military loi, British loi maramari dibálla bóli toiyar ói zagói. Tin lombor, ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များ ရိုဟင်ဂျာညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့ကို အလေးအနက်ထား ပြောပြထားတာ ဘာလဲဆိုရင် အသုံးမဝင်သော ကစားနည်းဖြင့် အသက်ဘဝကို ကုန်ဆုံးမပေးပါနဲ့။ Ó Ruáingga Musolman báiyain, añár báiyain, añár bái bondú ókkol, Musolman zedún asé Arkanor zobinot, beggún añár bái boin. Ín beggún añár bái boin, añár dustó ókkol. Behazor kéla, hazor no aiyé de kéla loiyaré, kéla kélaiyaré zindigi fúrai niddo. Foicá foicá, thiañ thiañ goríyaré, sompotti hók hoiyaré, thaim yián hái no felaiyó. ကျွန်တော်တို့၏ တမန်တော် ဖခင် အံဘာ ပြောသွားခဲ့တဲ့အတိုင်း ကစားနည်းသုံးမျိုး ဟာလ် ရှိပါတယ်။ Añárar fokiambore hoó giyé, duniyar uore añárar fokiambor tamende yó hoó giyé. Añárar musolmanottún kéla hoó de hín tin dilla zaiz asé de, tin dilla hálal asé de, mone raikba. To tin dilla honnín honnín? Lombor 1, Sirikanta Paik Sonde. Lombor 2, Mronsi Sonde. Lombor 3, Kamong Lekhe Leyen Piensi Mong Sonde do faibare. Añárar musolmanolla tin dilla kéla zaiz asé duniyar uore. Ek lombor mazé Sirikanta mara, gulail mara ari, are gura tari gulail no maritam, gulail, gulail. E gulail mara ari. Dui lombor mazé gura sora cíka sonde. Tin lombor mazé gari sala, gañtba, noba ari, noba gañtba ekkuyuri. Helikoptar sala cíka sonde. E tin dilla kéla zaiz buli añárar tamende fokiambore hoó giyé duniyar uore. Tóile e tin dilla kéla hín añárar fokiambor tarattún Mokka zobinor uore moidanor mazé laiggíl. Kiyólla laiggíl de? Mokka zobinor mazé Sirikanta mara bade hé tomar atiya no accíl de tarattún. Lara samana accíl de hín, hotolla hín cíkito hoiyé de. Tóile ehón añárattú ki, hé zagar mazé ki zorurot óiye? Hín añárattú dorhar gora foribó, hín tin din añárattú táa foribó. Hín tin din añárattú táa foribó, hín añárattú zana foribó, hín añárattú cíka foribó. Kintu dui lombor mazé gura salai, gura uore uçí sóri zana. Yián kiyólla hoiyé? Moidanor mazé balu, gorom balu, fattór, héçe tará áñçi zai no fare, bout dure za fore. Yiánolla buli gura training dito hoiyé de. Gura training dito hoiyé de, balu no fure fán, dure moidanot zai fare fán, ai fare fán. Ze hono zottu gura training táa foribo. Tóile añárattú, añára Bormar zominor uore lorai goittí, añárattú hono gurar dorhar nái. Hé dui lombor mazé kiyór dorhar óiye, yián zuha goriba. Musolman báiyain, rotto asé de báiyain, yián zu goriba. Yián mone raikba. Tin lombor mazé añárar fokiyambore hoiyé de gañri sala cíka, gat ba cíka, híndilla helikoptar sala cíka. Tóile añárattú helikoptar loi gori fariyum né, añárattú helikoptar training diya foribo né no foribo, onora bout buziba. Tóile gañri sala foribo né no foribo, gañri loi añárattú gora zaibo né, onora bout buzo. Gañri zodi dorhar óile gañri sala cíka, dharabari cíka, sonden do. Zodi gat ba foribo de óile, gat ba no ba, dakka nari, mazé zai guri no zai, fanir uzu uzu zai re, kuddo kule fare fare fanir. Ibá training dito hoódde. Añárattú ziyán lage yián dorhar óiye, híyan obaiyan gorí rakíba, zani rakíba. Lorait mazé bazi giyói, lorai loi noóile zuddó iyáre mori zaibóre Bormar musolman ekzon no táman. Noóile iyáre ful furi iyáre ura foribo. Ekzon tákile uddá lorai mari za foribo, musolman basi motti motti. ကျွန်တော်တို့၏ မိတ်ဆွေများကို မနက်မှ စိုက်သော ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များအနေဖြင့် ကျွန်တော်တို့မှာ ဘာကစားနည်းဖြင့် အချိန်ကုန်ဆုံးပေးရမှာလဲ။ ဘာလိုနေတာလဲ။ တတ်နိုင်သမျှကို အစီအစဉ်လုပ်ထားပါတယ်။ တင်ပြလိုက်ပါတယ်။ Ó Musolman báiyain, Arkanor zobinot asó de, bairor decór mazé asó de, añár Musolman báiyain, Arkanor zobinottú baire giyé de, adde bútore aiyé de, híinore añí misal zanai de honnán. Añárattú ki dorhar óibo? Añárattú ki laibo? Añárattú ki zugori faijjum? Añárattú ziyán asé híyan zugor, ziyán faijjum híyan zugor, ze zuddur faro zugor, yián añáttu hottú onurod zanai de. ကျွန်တော်တို့၏ မိတ်ဆွေများ ညီအစ်ကို မောင်နှမတို့အား အသိပေးကြတာ ဘာလဲဆိုရင် ဒီနှစ် ခု 2 လပိုင်း 2019 ခုနှစ်မှ စတင်၍ ကျန်းမာ အသက်အရွယ် 6 နှစ်မှစ၍ တိုက်ပွဲဝင်သွားရန် ဆုံးဖြတ်ထားပါ။ Ó añár Arkanor zobinor dustó ókkol, ó añár Arkanor zobinor añár bái bondú ókkol, añárar musolmanor maiyafua morotfua 9 bosórottú cúru gorí lorai mazé, zuddór mazé gola foribó, yián mone rakíba. ရွှေအာကန်ရဲ့ မြေကြီးပေါ်မှာ ရိုဟင်ဂျာ တစ်ဦးတစ်ယောက် စာရင်းတောင်မှ တိုက်ပွဲရှိရမယ်ဆိုတာကို စိတ်ထဲမှာ မှတ်ထားပါ။ Ó Rohingya, añár báiyain, ó añár dustó ókkol, ó añár bóinain ókkol, Arkanor zobinor uore añárar musolman ekzon bazi táka foijjonto añára lorai gorí zaiyum. Moittí moittí tarár militari asé de, añárar mani rotto foittí foittí Arkanor zobinor uore rotto zodi ek gola háñsur ó fán foijjonto añára zuddó gorí zaiyum Bormar armir loi. Yián mone rakíba. 4 lombor, ကျွန်တော်တို့၏ မိတ်ဆွေများ ညီအစ်ကို မောင်နှမများတို့အား နီးစပ်ရာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ၏ ကိုယ်ရေးရာဇဝင် အကျဉ်းချုပ်တစ်ခု ရှင်းပြပေးနေတာ ဘာလဲဆိုရင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နှင့် ပါကစ္စတန် ပြဿနာ ဖြစ်ခဲ့ခေတ်ကာလတွင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် လူဦးရေ 7 ကုဋေ 5 သန်းခန့် ရှိရာမှ 5 သန်း ရှဟိတ် အသက်ကုန်ဆုံး ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတာကို စိတ်မှတ်ထားပြီး တိုက်ပွဲသို့ ကောင်းမွန်စွာ လာရောက်အားပေးကြရန် မေတ္တာရပ်ခံအပ်ပါတယ်။ Ó añár Musolman báiyain, ó Arkanor zobinot asé de añár Musolman báiyain, ó Arkanor zobinottú baáre decót mazé foicá hamaite giyé de Musolman báiyain. Sádharon Bangladecór dahór rastrór, oinno rastrór hotá no hoóir, bibinno rastrór mazé no mori hon deccán faiyé, no mori hon deccán azad óiye, no mori hók bisar gán hoçé faiyé. Sádharon añár bazi asé de ekkán Bangladec, ziyán hoó Musolman kantri, híyanor kessú itihas añí onorá hoi dahái. 7.5 kuthi maincóttun, Musolman báiyaindottún Pakistan loi zuddó óile íbar mazé 50 lak manúic cóhid óiyaré, maiyafuain foijjonto bum bañdí bañdí garir tole gorí gorí cóhid óiyaré, Bangladecóre cúnar Bangladec buli hoói nam diyé. Aijja Bangladecór zobinor uore maiyafuaindóre raza gorédde 30 bosór, 40 bosór goto ói zargói. Sinta gorí só báiyain. Híin ó tuáñrar dhikká maiyafuain, Arkanor zobinor maiyafuaindóre aññí hoóidde. Híin ó tuáñrar dhikká mari fán. Nofaillé militeri re ezzone ezzon mari mori zogói. Ezzone ezzon mari mori zogói. Mone raikba. 5 lombor. မြန်မာနိုင်ငံ တပ်ဖွဲ့ဝင်များအနေဖြင့် ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များကို အတင်းအဓမ္မပြုကျင့်ခြင်း၊ သတ်ဖြတ်ခြင်း၊ နေအိမ်ကို မီးတိုက်ပေးခြင်း၊ ရွှေငွေပိုက်ဆံများ လုယက်ယူခြင်းနှင့် မဟုတ်မမှန်ကိစ္စများဖြင့် ထောင်ချပေးခြင်းများ ပြုလုပ်နေသည်ကို တွေ့ရှိရပါသည်။ E Bormar gobormentor hoóidde, e Bormar goborment, militeri gobormentor hoóidde, añárar musolmanor maiyafuaindóre rek goijjó, attíya adama rek goijjó, añárar musulin gurafuaindóre mari félaiyó, añárar musulinor gór ókkolóre baáttu tala mari di, gurafuain só, manúic só, femili só furai di félaiyó. Thiañ foicá dhahañti gañti gorí loi félaiyó. Óiyan óiyan gendar lagai dassa beçatti mosjid madrasat dóri dóri nizaiyóre ziyól maijjó. Híyan añára lot faiyí, añára zainní. E hotágan mone raikba. Bormar gobormentoré hoóidde. ဆက်လက်လုပ်နေပါက ကျွန်တော်တို့အနေဖြင့် ရခိုင်ရွာကို ဝင်ပြီး အမျိုးမျိုး အနှောင့်အယှက်ပေးသွားမည်ဆိုတာကို မှတ်ထားပါ။ E Bormar goborment, tuáñra zodi lagatar zodi añára musolmanoré zodi endilla zai zulum zodi nizzaton goró de ói tákile, añára tuáñra mafara gorí ar añára dóilla bodóilla zulum ókkol goijjum, dóilla bodóilla dóngco ókkol goijjum. Yián mone rakíba. မြန်မာနိုင်ငံ တပ်ဖွဲ့ဝင်များအနေဖြင့် ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များအပေါ် လူ့အခွင့်အရေး ဥပဒေချိုးဖောက်နေတာကို အမြန်ဆုံးရပ်ဆိုင်းသွားရန် တိုက်တွန်းနှိုးဆော်ပြောကြားအပ်ပါတယ်။ E Bormar goborment, e Bormar gobormentor militeri, añára musolmanor uore luwa kuare upode cúba goródde yián zoldi gorí bon goró, zoldi gorí bon goró. Zanai di tuáñrare. 6 lombor. ကျေးရွာ 17 ရှိ တပည့်များနှင့် ကျေးရွာရှိ ဥက္ကဋ္ဌ အဖွဲ့ဝင်များကို ကျွန်တော် ပြောချင်တာက ဘာလဲဆိုရင် ဦးအဒူလ်ဟကီမ် အား သတ်ပစ်ရန် အမျိုးမျိုး ကြိုးစားခဲ့သော်လည်း